Anida-tt ssiqas n lmut? Anida-tt tezmert n ddnub zdat Yasuɛ Lmasiḥ? Ilaq liman-nwen ad ikemmel. Kemmlet, tteklet di Ṛebbi. Ɛisa yenna-yak, ilaq ad tilim d wigad yukin. Win ur nessin ara Sidna Ɛisa Lmasiḥ, atan daxel uẓekka. Acu uẓekka? Asiwel n ass-agi i imasiḥiyen yellan i tmura-agi yettwaqehren. Ṭṭfet. Safi ɣur-i 23 sna tura segmi ssneɣ Lmasiḥ. Nekni awal-nneɣ wezzil, lmeɛna-s ɣezzifet. Amennuɣ n ṣṣeḥ, mačči ma tenɣeḍ aɛdaw-ik neɣ ma. Lmasiḥ ur d-yenni ara sɛiɣ tidet, ini-ak d nekk i d tidet. Atmaten tiyessetmatin, azul fell-awen. Gma-twen Racid, di tedwilt Udem ɣer Wudem, akked watmaten ɛzizen fell-aneɣ, Dda Rabaḥ, yellan ar tama-w tazelmaḍt. Azul fell-ak a Dda Rabaḥ. Azul fell-ak a Racid. Amek i tettiliḍ? Fell-ak yesɛa lxir. Ad neḥmed Illu. Ad neḥmed Illu, ha? Amek akken nella d-nesqerdic ṣṣbeḥ-agi, lehhu n Umeɣlal ifaz akk, yeɣleb akk ayen illan. Amin. D tidet. Amin. Gma-tneɣ Lyas. Azul a Racid. Azul fell-ak a gma-tneɣ Lyas. Lɛeslama-ik ar tedwilt-nneɣ Udem ɣer Udem. Lɛeslama-inek, s lferḥ ameqqran i d-usiɣ akka gar-awen. Lɛeslama-inek, ula nekkni s lferḥ d ameqqran i d-nesserḥeb yis-k, ara ncerk akked watmaten d tyessetmatin ay yeddun akkagi yid-neɣ di lweqt-agi. Gma-tneɣ Lyas, nekkni nessen-ik, mais llan wid ur k-nessin ara, d anwa-t Lyas-agi? Bon, Lyas d amasiḥi i yumnen s Sidna Ɛisa asmi lliɣ di tmurt, waḥed tura 17 n sna. Donc, nudaɣ ɣef tidet, ufiɣ-tt di Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Xedmeɣ, sinna kfiɣ leqraya-inu, u bdiɣ leqraya n wawal n Sidi Ṛebbi. Ɣriɣ akka awal n Sidi Ṛebbi di tesdawit. Sinna ffɣeɣ-d, qeddceɣ akka ccɣel n le pasteur, akken i k-qqaren. Umeɛna leqdic-inu i xeddmeɣ yal ass, nekkini qeddceɣ gar inelmaden di tesdawit, dagi di tmurt. Sselmadeɣ-asen awal n Sidi Ṛebbi, ttɛawaneɣ-ten i wakken ad beccren awal n Sidi Ṛebbi. Sefhameɣ-asen akken kra n timsal daɣen. Voilà. Messeɛd-ik. Amin. Messeɛd-nneɣ ma nili d ttawil, d lḥila, i wakken ad nessiweḍ ayen i d-newwi seg wawal n Sidi Ṛebbi. Imi teẓram, nekkni d imasiḥiyen, nekkni numen s wawal n Ṛebbi, axaṭer awal n Ṛebbi yenna-k liman itekk-d seg wayen nsell, ayen nsell itekk-d seg wayen yuran. Acḥal d tikkelt nettaṭṭaf-d akkagi isteqsiyen, llan ma d imasiḥiyen neɣ ma d wid ur numin ara, steqsayen-aneɣ-d, qqaren-aneɣ-d, i kenwi ma tettuẓamem? Imasiḥiyen, wid yumnen, qqaren-aneɣ-d, i nekkni, iwumi tuẓamin-agi? Llan wid i d-iqqaren ur neẓri ara amek ara nuẓam. Ayagi mačči axaṭer nekkni ad d-nefk nessen akter n wid i ɣ-d-yesteqsayen, lameɛna nekkni nettcarak akkagi gar watmaten akked tyessetmatin i ɣ-d-yeṭṭafaren ayen nefhem, ayen i d-nelmed. Ad ɛeddiɣ ar Dda Rabaḥ. Dda Rabaḥ, di leɛnaya-k ad k-id-steqsiɣ, tuẓamin-agi, amek armi, ansi d-tewwiḍ tuẓamin-agi keččini? Tuẓamin-agi, ilaq ad nẓer belli neqqar-d ad tuẓumeḍ akken i t-id-nessen asmi nella d inselmen, neqqar-d akka i uẓum. Mais asmi nuɣal d imasiḥiyen, nufa di tektabt iqedsen ihedder-d ɣef uẓum, meɛna mačči akken i t-nessen asmi nella d inselmen. Awufan ad ɣ-d-ɣreḍ di tektabt n nnbi Icaɛay, ixef wis 58, ad ɣ-d-ɣreḍ tiseddarin-agi akken ad nefhem acu d-iqqar Rebbi ɣef wayen yeɛnan uẓum. Uẓum. Ṣaḥit, ṣaḥit. Wagi taktabt n nnbi Icɛaya, ixef wis 58, ad nɣer si tseddart tamezwarut alamma d taseddart tis 9, ɣas akken ulamek, ula ilaq ad nɣer akk ixef-agi, lameɛna imi iḍyeq lweqt, ad nɣer kan tesɛa tseddarin-agi. Yenna-yas Sidi Ṛebbi seg yimi n nnbi Icɛaya, yenna-yak: "Ɛeggeḍ s lqedd n ugerjum-ik, ur ttsusum ara. Sɛelli taɣect-ik am lbuq. Xebber agdud-iw s lbaṭel merra i xedmen. Axxam n Yeɛqub s ddnubat-nsen. Mkul ass ttnadin fell-i, bɣan ad issinen iberdan-iw. Amzun d lǧens iteddun s lḥeqq. Ur ǧǧin ara ccariɛa n Yillu-nsen. Ssuturen-iyi-d ad ḥekmeɣ s lḥeqq. Bɣan ad d-qerben ɣer Yillu. Teqqarem: Acuɣer ara nuẓum, ma yella kečč ur d-tettwaliḍ ara? Acuɣer ara nesseɛteb tirwiḥin-nneɣ, ma yella kečč ur d-tecliɛeḍ ara? Mi ara tuẓumem, txedmem lebɣi n tnefsit-nwen, yerna tettqehhirem ixeddamen-nwen merra. Tettuẓumem i wakken ad tettnaɣem, ad tessemqellaɛem, ad tesmerẓam. Ur tettuẓumem ara i wakken akken i t-ibɣa wass-nni, i wakken tiɣri-nwen ad taweḍ d asawen. Ɛni akka i bɣiɣ ad tuẓumem? Ad tessinizem iman-nwen? Ad tessinzem iman-nwen? Tburrem iqerra-nwen am uɣanim. Tetteglilizem ɣef tcekkaṛin akked yiɣed, d wagi umi teqqarem tuẓumin. Ad tɛeǧbem i Umeɣlal? Atan amek i bɣiɣ ad tuẓumem. Sɣerset ssnasel n lbaṭel. Fsit leqyud n tkelwa. Fket tilelli i wid yettwaqehren. Rreẓ kra yellan d azaglu. Fraq aɣrum-ik akked win yelluẓen. Lli tawwurt n wexxam-ik i yimeɣban yettmenṭaren. Ma twalaḍ yiwen iteddu ɛeryan, ssers-it, ur tezzi ara udem-ik ɣef wiyaḍ. Imiren tafat-ik ad d-tefrari am lefjer. Lǧerḥ-ik ur ittɛeṭṭil ara ad yelḥem. Lḥeqq-ik ad izwir zdat-k, lɛaḍima n Umeɣlal ad d-teggri deffir-k. Imiren ad tɛenniḍ, dɣa Ameɣlal ad k-d-yerr, ad s-tɛeǧbeḍ, dɣa ad k-yini: Aql-i. Amin. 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 Dda Rabeḥ, ɣef tseddarin-agi, bɣiɣ ad d-iniɣ lḥaǧa, yenna-d yiwet lḥaǧa, tinna teɛǧeb-iyi aṭas, ayen akk d-yenna yelha, ma yiwet tseddart i d-yenna, ad tessanzem tirwiḥin-nwen. Uẓum mačči d lferḍ. Mačči d lḥaǧa, xaṭer lferḍ ilaq ad t-txedmeḍ ama tebɣiḍ, ama ur tebɣiḍ ara. Uẓum akken i t-id-yeǧǧa Lmasiḥ, akken i t-id-iqqar Ṛebbi, d lḥaǧa i d-itekken seg wul, deg amdan ad iruḥ ad yessinez tarwiḥt-is zdat Ṛebbi. D annuz n terwiḥt. Ur txeddmeḍ ara leḥwayeǧ akken ad tɛeǧbeḍ wiyaḍnin, akken ad k-id-annin imdanen nniḍen, mais ad txedmeḍ i Ṛebbi. Akken d-yenna dagi, i Ṛebbi umi ad txedmeḍ annect-nni. Nekk akken fehmeɣ, mačči akk lɛerc akk ilaq ad yuẓum. Yella wayen tzemreḍ keččini ad tuẓumeḍ ɣef wayen i k-yeɛnan keččini kan. Tzemrem ad tedduklem di xemsa, di setta, xaṭer tebɣam ad tẓallem, u ad tuẓumem ɣef lḥaǧa-nni. Ṣafi ad tqellbem udem n Ṛebbi. Deg uqelleb-nni n wudem n Ṛebbi, xaṭer uẓum mačči d lferḍ, akka d-nniɣ akkagi, mačči d lferḍ. Uẓum yeṭṭafar taẓallit. Uẓum, ad tqellbeḍ, akken tebɣiḍ ad tqerrbeḍ zdat Ṛebbi, s wannuz-nni-inek akkenni, tesɛiḍ lḥaǧa i k-yeččuren ul, tebɣiḍ aṭas n leḥwayeǧ ad s-t-id-tiniḍ i Ṛebbi, aṭas n leḥwayeǧ i k-yeṭṭfen ul-ik, ad d-tqerrbeḍ zdat Ṛebbi s tẓallit, u ad s-tkemmleḍ uẓum, axaṭer ur tesɛiḍ ara lweqt ad teččeḍ, u ad tqellbeḍ Ṛebbi akkenni. Ṣafi ur tettqellibeḍ akken ad tɛeǧbeḍ yiwen imi tuẓameḍ. Tettqellibeḍ amek ad d-tqerrbeḍ zdat Ṛebbi s wuẓum-nni d tẓallit-nni-inek. Ata wayen i yebɣa Ṛebbi. S wannect ma nettqellib akkenni, Ṛebbi dinna ihedder-ak-d, axaṭer ṛṛuḥ-ik ihegga, iwjed ad iḥess i Ṛebbi acu ad s-d-yini, d ayen akka d-iqqar akkagi, xedmet aya, ur xeddmet ayen n diri, xedmet ayen yelhan. Voilà wayen i d-fehmeɣ nekkini deg wannect-agi. D tidet. D ṣṣeḥ ad tessanzeḍ tarwiḥt-nni-inek, ad tessanzeḍ kulci, ad txedmeḍ di tazwara i Sidi Ṛebbi. Xuya Lyas, gma Lyas. Ad d-rnuɣ ɣef wayagi d-yenna gma-tneɣ Rabeḥ. Yesɛa lmeɛna d ameqqran, ala xaṭer di tazwara, nekkni ma nuẓam, neɣ Sidi Ṛebbi mi d-iḍleb ad nuẓam, ilaq ad nuẓam i Ṛebbi. Xaṭer tura balak llan kra lɛibad, balak ǧehlen neɣ qqaren-as belli ad nuẓam i wiyaḍ, ad ɣ-d-walin. Netta di tazwara ad nuẓam i Rebbi. Bac ad nuẓam i Rebbi, ilaq ad nqerreb ɣer Rebbi. Ma nebɣa ad nuẓam i Rebbi, ilaq ad naẓ ɣur-s. Bac ad nuẓam, ilaq ad nanez. Axaṭer Rebbi ur iḥemmel ara win ittzuxxun, win isalayen iman-is, axaṭer qqaren-ak, s kra n win isalayen iman-is, Rebbi ad t-id-isers. F wayagi i sen-yenna nnbi Icɛaya i wegdud n At Isṛayil, yenna-yasen, kenwi, ama d sin wudmawen, lmeɛna-s am akken tettasem-d ad tuẓamem s wul-nwen zeɛma, lumeɛna kenwi txeddmem lbaṭel gar-awen. Ur tecliɛem deg win yeɛyan, ur tecliɛem deg win yeɛran, ur tecliɛem deg win yelluẓen. Akken i ǧǧan akk Rebbi. Amek? Si lǧiha ad taẓeḍ ɣer Rebbi, si lǧiha nniḍen ad teǧǧeḍ agdud-is. Ɣef wayakini, Rebbi ur ten-id-iqbil ara. Ini-as, tuẓamin ara ad qebleɣ, tuẓamin ad d-ikken seg wul, tuẓamin daɣen ay gen leqder i ugdud-iw. Wagi d lmeɛna-s. Ayaki di lɛahd aqdim, parce que da kan nhedder ɣef teswiɛt anda sebɛa leqrun uqbel talalit n Sidna Ɛisa. Ihi, agdud n At Isṛayil ttuẓumen di mkul taswiɛt, mi ara ruḍnen, llan kra ttuẓumen mi ara ruḍnen, llan kra ttuẓamen daɣen mi ara rebḥen, rebḥen taswiɛt, neɣ mi ara ɛeddin zdat teswiɛt n lḥers, am yiwen ubrid, asmi agdud n At Isṛayil ruḥen, gguǧlen yiwet n taddart akken i qqaren-as Babilun. Asmi uqbel ad ten-id-yawi Esdras ssinna, yenna-yasen uqbel ad nruḥ ay atmaten, ilaq ad nuẓam zdat Sidi Ṛebbi-nneɣ i wakken ad ɣ-d-yefk tazmert, akkenni ad iḥareb fell-aneɣ deg ubrid. Axaṭer wwin-d yid-sen ddheb d lfeṭṭa d wayla-nsen, d Ṛebbi i sen-d-ineǧren abrid ad d-uɣalen ar tmurt-nsen, i yellan d tamurt n Palestine. Dinna Esdras yenna-yasen ad nuẓem. Uẓamen tlata yyam. I wakken i Ṛebbi ad d-isers, uẓamen, lmeɛna-s ssunzen iman-nsen, ẓẓullen i Sidi Ṛebbi. Rran même, qqaren-ak lweqt-nni ttarran, bac ad tanzeḍ mliḥ, ssamasen iman-nsen s wakal. Llan kra ttcerrigen i lqecc-nsen, llan kra srusun ticekkarin n wakal f uqerru-nsen, bac ad d-tbaneḍ d ulac zdat Sidi Ṛebbi. Ur tuklaleḍ acemma, ala ayen ara k-d-yefk. Ssinna ɛeddan-d akken zegren-d di liser, wwḍen-d alma d tamurt. Donc, mkul taswiɛt, agdud, neɣ s kra win iqerben ar Sidi Ṛebbi, yettanez di tuẓumin. Donc, ma yella, amek kan nemsefham ɣef wannect-agi, tuẓamin, amek i k-yenna dagi di Icɛaya-nni, am akken ad tcerrgeḍ ul-ik, lmeɛna-ines mačči ad ddmeḍ akken qqaren ad tcerrgeḍ, lameɛna ad tanzeḍ zdat Ṛebbi, tenniḍ lḥaǧa tetɛedda a gma Lyas, d ayen yellan d awal n Ṛebbi, wid di Lɛehd Aqdim, d agdud Iɛebṛaniyen, ttrusun ticekkarin, lmeɛna-is ad d-tbaneḍ d akal. D ulac. D acu-t wemdan zdat Ṛebbi? Nessexdam akka yiwen lemtel, yeqqar-ak nekka-d seg wakal, lǧetta-agi ad tuɣal ar s akal. Donc, est-ce que, bɣiɣ, sɛiɣ yiwen usteqsi akkagi, nettaf-it-id akkagi, xaṭer llan yemdanen, bon, ur llin ara akkagi d imasiḥiyen am nekni, mais ttuẓumen, xeddmen-t seg wul-nsen. Xeddmen annect-nni seg wul-nsen et tout, lameɛna iswi yellan di tuẓumin-nsen d leɛfu n ddnubat. Yeqqar-ak ma yuẓumeɣ, ttawiɣ lajer neɣ ad sɛuɣ leɛfu n ddnubat. D acu, a Dda Rabeḥ, ma yella, ma zemreɣ ad k-id-steqsiɣ ɣef annect-agi, nekni nezmer ad nuẓam ɣef leɛfu n ddnubat, nekni? Mačči d lḥaǧa ad nerbeḥ s wuẓum-nneɣ, neɣ s lecɣal-nneɣ, neɣ s tẓallit-nneɣ. Ddnubat, isemmeḥ-aneɣ-ten Ṛebbi imi yemmut Lmasiḥ. D lḥaǧa n nniɛma. Nniɛma, la grâce, d lḥaǧa i yexdem Ṛebbi, ur nettekka ara akk deg-s. Mačči d lḥaǧa deg nettekka asmi ixdem la grâce, ur ɣ-icawer ara, ur icawer ara amdan amek ara yexdem. Ixdem-it, ifka-d la grâce i lɣaci irkelli. Nekkni neṭṭef-itt-id s liman di Lmasiḥ, axaṭer la grâce-agi d Lmasiḥ i tt-id-yewwin. Safi, ma yella nɣil ma nuẓum, nuẓum-nni akken ad aɣ-ttwasemḥen ddnubat-nneɣ, neɣleḍ aṭas. Nexdem, bon, tuẓameḍ, txedmeḍ ayen tebɣiḍ, mais ssmaḥ n ddnub ur d-tekki ara seg wannect-agi. Ssmaḥ n ddnub tekka-d kan si lmut i yemmut Lmasiḥ, d idammen-nni-ines, d netta i ixedmen ccɣel-nni swayes i ɣ-d-yewwi ssmaḥ n ddnub. Lecɣal-nneɣ, ɣas d lecɣal yelhan ara nxeddem, ɣas d imasiḥiyen i nella, nxeddem lecɣal yelhan, annect-nni mačči bac ad ɣ-d-yawi ssmaḥ n ddnubat-nneɣ. D tidet, tanemmirt-ik. Lyas, sɛiɣ yiwen usteqsi, ixulef asteqsi-agi, yeddukel akked d ayen ad nettcarak akkagi. Tettuẓumeḍ. Voilà. Amek i txeddmeḍ ma tuẓumeḍ? Akkenni i t-yesselmad wawal n Sidi Ṛebbi, tuẓamin, akken i ɣ-t-id-neɣra deg wawal n Sidi Ṛebbi, nezmer ad neqqim ass, sin, tlata, ɛla ḥsab n tezmert-nneɣ, mebla lmakla, mebla tuččit n lmakla. Aladɣa nezmer ad neqqim daɣenni ass neɣ sin mebla ma nexdem ayen akken nxeddem zik di tudert-nneɣ, ad neɛzel iman-nneɣ. Donc, Sidna Ɛisa yiwet tikkelt, asmi i iruḥ s adrar, asmi i yettwaɣḍes deg waman sɣur Yeḥya aɣeṭṭas, sina yettwaddem neɣ iruḥ ar yiwen udrar, yeqqim dinna 40 yum. Dinna dɣa t-ijerreb cciṭan di teswiɛt-nni, yuɣ-it lḥal yuẓam, lmeɛna-s ur yečči ara. F wayagi cciṭan yiwet tikkelt yeddem-d aẓru, enfin, iwala aẓru, yenna-yas: "Ma d mmi-s n Ṛebbi telliḍ, ini-as i uẓru-agi ad yuɣal d aɣrum, parce que teqqimeḍ acḥal n wussan ur teččiḍ ara." Yenna-yas: "Amdan yezmer ad yac kan s lmakla kan, umeɛna s wawal n Sidi Ṛebbi. S mkul awal i d-yeffɣen seg yimi n Sidi Ṛebbi." Donc, nekkni nettuẓum, neɣ nekkini ttuẓumeɣ, ḥebseɣ, ur setteɣ ara, di ṭṭaɛa n Sidi Ṛebbi, di tẓallit, luk d ccnawi d leḥmadi ɣer Sidi Ṛebbi. Lumeɛna, mačči ad d-kkreɣ a yiwen wass, ad d-afeɣ iman-iw ur lluẓeɣ ara, sina dɣa ad uẓumeɣ. Neɣ tuẓamin ɣur imasiḥiyen, ilaq d keččini ad d-iddmen leqrar, ad d-tbeggneḍ ass, ad s-tiniḍ azekka ɣef 8 n ṣṣbeḥ, di tẓallit, ad s-iniɣ a Sidi Ṛebbi, azekka kkin uẓameɣ. Dinna, tis snat, ad d-tiniḍ f wacu. Tzemreḍ ad tuẓameḍ mebla ma tesɛiḍ lebɣi nniḍen, ad d-tiniḍ atan ad neǧreɣ abrid, atan ad rezfeɣ, neɣ atan ad zewǧeɣ. Tzemreḍ ur tettuḍ ara annect-agi, ad d-tiniḍ ad uẓameɣ kan, axaṭer bɣiɣ ad rnuɣ ad qerbeɣ ɣer Sidi Ṛebbi. Lumeɛna ma tenniḍ-t-id daɣen, ulac fell-as. Donc, ad tɛeggneḍ i Sidi Ṛebbi. Ad t-id-tɛeggneḍ i Sidi Ṛebbi. Sinna, ad d-tɛeggneḍ ula d ass-nni, ad d-tiniḍ si 8 n ṣṣbeḥ almi d 8 n tmeddit, ur setteɣ ara lmakla, umeɛna aman ad sweɣ. Ad sweɣ aman. Dinna ad teqqimeḍ deg wannuz d ṭṭaɛa zdat Sidi Ṛebbi. Wagi d lmeɛna-s. Sidna Ɛisa yefka-d daɣen yiwen, neɣ yeǧǧa-d yiwet n tewṣaya, yenna-k dinna mi ara tuẓamem ur ttuɣalet ara am sin wudmawen yettɣimin udem-nsen d uḥzin. Am wakken yeɣli-d igenni fell-asen. Ad tafeḍ ma d tilawin ur ttcebbiḥent ara iman-nsen, irgazen ad tafeḍ bran i iqerra-nsen, ɛyan axaṭer uẓamen. Yenna-k ass-nni d ass aseɛdi, cebbḥet iman-nwen, rret rriḥa iman-nwen, ffɣet-d i wakken ula yiwen, yiwen ur iẓer ara belli tuẓamem, ala Ṛebbi i yeẓran ayagi di sser. Voilà lmeɛna-s. Icebḥen imeslayen n Ssid n Ssyad. Voilà, sɛan azal. I d-iffɣen seg yimi-k yellan d awal n Sidi Ṛebbi. Dda Rabaḥ, qrib ad naweḍ ar lweqt n taggara, yella yiwen usteqsi akkagi, iceɣb-aɣ merra, yezmer ad iceɣb merra, akkagi, même ahat wid i ɣ-d-iṭṭafaren. Acḥal d tikkelt qqaren-aneɣ-d, mec akkagi kenwi s imasiḥiyen, ur tettqadarem ara. Kenwi tuẓamem ara, nekni nuẓum, d acu, ma yella, ma d nekk, aql-i ak-d tizya n mmi-k, ttḥemmileɣ ad k-t-id-iniɣ, acu n lewṣiya ay tefkeḍ i nekkini, ma yuẓumeɣ, ma qbala s imawlan-iw neɣ leḥbab-iw, wid, plutôt, semmeḥ-iyi, wid yuẓamen, sɛan ddiyana-nsen uẓumen, nekkini ur wufqeɣ ara annect-nni. Amek ara lḥuɣ yid-sen, a Dda Rabaḥ? Ẓriɣ dagi, d lmaḥibba i iɛeddan, i iɣelben kullec. Lɛebd iḥemmlen, lɛebd yesɛan lmaḥibba a Ṛebbi deg wul-is, ur yettmuqul ara amek ay yekkes leqder i wayeḍ, amek ay provoki yiwen, ad t-yaṭaki, tout ça. Ma yili keččini ur tettuẓumeḍ ara, axaṭer teẓriḍ belli Mačči akkagi i yettwakteb deg wawal n Ṛebbi, ad tettaɣeḍ awal i Yillu. Ilaq ad tqadreḍ win akken i yuẓamen akkenni. U ilaq ad d-tbeggneḍ iman-ik am akken tuẓameḍ, ur sen-tkellxeḍ, mais ilaq ur tettetteḍ ara zdat n wemdan i yuẓamen. Ur txeddmeḍ ara akken ad t-tesḥezneḍ, akken, xaṭer netta yesɛa ccehwat, lmakla, yesɛa, keččini mačči akkenni, ilaq ad tqadreḍ. Ama d baba-k, ama d gma-k ameqqran, ama tura mi yella deg uxxam, tettettem irkelli, neɣ ɣas yella win, par exemple, i yettuẓumen, ameɛna ur iceṭṭen ara ma teččam. Ur iceṭṭen ara, ur s-d-tuqiɛ lmeɛna. Dinna ad teččeḍ di la liberté-inek, y a pas de problème. Mais zdat win akkenni teẓriḍ ad tqerḥeḍ, teẓriḍ ad tesḥezneḍ, teẓriḍ ur ibeqqu ara, awufan ad tivitiḍ annect-nni. Ilaq leḥmala-nni ar lǧiha-nni-ines, le respect-nni, lemqadra-nni tettaɣeḍ ar lǧiha-nni-ines, ilaq ad tɛeddi zdat wayen tebɣiḍ keččini. Safi, kulci lḥubb wacu. Nekk cfiɣ asmi xeddmeɣ di ṣṣeḥra, lliɣ d amasiḥi, ssnen-iyi kul d amasiḥi, mais jamais ččiɣ gar-asen, neɣ ad d-beggneɣ belli ad tetteɣ akka kan zdat-sen. Ẓran-iyi ad tetteɣ, mais ad tetteɣ di texxamt-iw. Ur xeddmeɣ ara win i yettuẓumen, ur ttarraɣ iman-iw uẓameɣ bac ad sen-kellxeɣ belli uẓameɣ. Ur lliɣ ara d wat sin yudmawen. Ur ttlaɛbeɣ ara akkagi, hypocrite, mais ur tetteɣ ara zdat-sen. Axaṭer ẓriɣ belli d ayen ur nelhi ara ɣer lǧiha-nsen, yernu tikni, même nekkini, ad isseɣḍel di cchada-nni-inu ɣer lǧiha-nsen, atan yeɛnan lmaḥibba n Ṛebbi i ɣ-d-yettunefken s Ṛṛuḥ n Ṛebbi deg wul-nneɣ. D tidet a Dda Rabeḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, gma Lyas, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Atmaten tiyessetmatin, twalam, ma yella nezmer ad d-nesdukkel akk ayen akka d-nenna akkagi, d akken tuẓamin d annuz n wul, tuẓamin ad txedmeḍ zdat Ṛebbi. I wayen ad txedmeḍ zdat Ṛebbi, di sser Ṛebbi ad t-iǧazi ɛinani. Yenna-k yiwen lemtel i d-yenna akken imeqqran n Tagast, win umi qqaren Saint Augustin, yenna-k, ḥemmel-iyi, xdem-iyi akken i k-yehwa. Ḥemmel Ṛebbi, xdem akken i k-yehwa. Cekkeɣ ma tḥemmleḍ Ṛebbi, ad tqadreḍ lɣir-ik, ad tḥemmleḍ lɣir-ik. Yiwet si lewṣayat daɣen i ɣ-d-ifka Lmasiḥ, yenna-k, ad tḥemmleḍ lɣir-ik am yiman-ik. Ma tqerrbeḍ ɣer Ṛebbi s tuẓumin, dinna ad tfehmeḍ belli ad tḥemmleḍ lɣir-ik am yiman-ik. Neǧǧa-ken di lehna, d talwit, d leɛnaya n Sidi Ṛebbi, u taẓallit-nneɣ d akken Ṛṛuḥ n Ṛebbi yettbebbiten awal-is, d netta kan ay itebbten ulawen. Ar tedwilt ad d-iteddun s leɛnaya n Sidi Ṛebbi, neǧǧa-ken di lehna. I lebda ur yettili Illu win i k-yecban, d kečč kan i d Ameɣlal iṣeḥḥan. Cebḥen merra lecɣal-ik, s wawal-ik i d-llan.